8666663 gose torikere riuko rie email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase obosio. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV, chinsani isano na ibere omogaso bono, chitariki isano nemo, ngokwarigania ase emesa y'amayia, rieta riane n'Innocent Onyango. Mwanche omoriri togochaka noroboti orotang'ani omosike Stephen Kalonzo Musyoka bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front nigo atogirie abasae b'ekiare gia Gen Z ase omokia obo baorogetie ase okogania amaonchoreri ime y'ense. Boigo osabire abasae abwo kweriki buna abaaki chikura ase obonge. Nigo ayakwanete aya ase omoyega bw'okomosiira omwana bw'omoteri Fenny Kerubo oyio omanyekanete ase erieta Angel Kerubo, oyio ore gosokia amatera aye. Gati y'abarai baikeranete ase omoyega oyio nomosike Gloria Orwoba oyio okabeire omoseneta omochore bw'ekiama kia UDA, naboigo nere ase asabire abasae kwerikia buna abaaki chikura erio konyora ribaga ri'ogokora amaonchorerio omwaka bw'echiribu bibere na isano na ibere. Dunia nzima yajua umaarufu na ubunifu wa watoto wa Kenya na watu wa Kenya. Basi ubunufu huo na usambae Kenya nzima, huku tukijiandaa kuondoa wale ambao wameshindwa na kuongoza, kuongoza nchi na kudhibiti nchi, wale ambao wanaamini Nairobi inamilikiwa na goons, yaani hawaamini demokrasia, wanaona wakishindwa watatumia rungu na kuua watoto, kuwafuatilia kwa simu na kuwachukua na kuwaweka kwa masubaru. Washinde wasishindwe? Wangapi wanasema wameshindwa tayari? Nairobi hoye! Embakasi hoye! Mheshimiwa Mawathe, nakushukuru pamoja na timu yako kwa kushikilia ground vizuri. Endeleeni kushikilia ground, na sababu ground sasa inasema hawa jamaa atakuwa one term, na ndio sasa harambee. Kama kuna wakati wa harambee wa Kenya, tushike harambee kuondoa umaskini, kuondoa uongozi ambao ni wa kiimla, kuondoa uongozi ambao umemwaga damu ya watoto wetu na hawana hata aibu. Wasichana wetu youth Gen Z, endeni mukachukue ile kura, muende mkachukue nini? Endeni mukajiandikishe, kwa sababu nakwambia hapa mbele 2027, hapa mbele 2027 tunafagia wote. Tunafanya aje? Tunawafagia, si ndio? Tuna, si ndio? Ama mnataka niseme harambee? Mnataka niseme harambee? Nasabire okwabera omwaka buna obwechiri bubere emerongo ebere na isano na ibere, tari omwaka bwechiri bubere na isano na ibere buna nateba, tokogenda bosio omowaziri omokoro bw'oborendi bwa ime omosike Fred Matiang'i osabire abakenya gocha amo bosio bw'omwaka bw'obochori bw'omwaka bwechiri bubere 2052, naboigo nere nigo amentire gosaba abasae kwerikia koba abaaki chikura. Kura ndiyo msema kweli sasa. Tafadhali ninawaomba ndugu zangu na dada, chukueni kura, go and register to vote. Na sasa hawa vijana mko hapa viongozi, vile tunazungumza, kwa sababu wakati huu ni wakati wa vijana, lazima tutafute namna ya kupangana ili tuchukue kura. Na sasa tukipangana namna hii tutakuwa pamoja, kwa sababu tunajua wananchi wa Kenya vile mmesema nyinyi wenyewe na vile hawa viongozi wamesema, wanataka tafadhali sisi sote tuwe pamoja, na ninawahakikishia, sababu nimezungumza na wengi wenzangu katika upinzani, tunazungumza kila wakati, tutakuwa pamoja. Our responsibility is to serve these people, tutumikia hawa watu. We can sing songs and all those things for hours on end, but if these people are not feeling and receiving the services we are supposed to give them, we have not succeeded. Hii urais hatuwezi shinda kama hatutachukua kura. Kwa hivyo mkirudi nyumbani, ambieni vijana wetu, watoto wetu wale wamefika miaka 18 wachukue kitambulisho, ndio tukue na kazi rahisi 2027. Sisi mtihani yote ambayo tumekupatia umepita. Sasa tunakupatia mtihani wako wa mwisho. Tunataka Dr. Fred Matiang'i uwe rais wa Kenya. Gosoa ase oboremi bwa ekemeri gia echae, omodirector Vincent Alisa korwa ezone ye chifactori chire ase ezone eria ikomi otebire chinsemo chia bosongo ya Kenya nigo chibwate omochando bwa obooni bwa amachani ase atebire ekerengo eki gia inse nigo gekonekiwa korwa aria ase echiro eria ere ase chinsemo chia Mombasa. Nigo akwana aywo ekero aika ase omoroberi bwa ensoko bwakire rituko ria rero mwanche omorigereria. Aye ekero ekotomu korwa aa, inabatebie ng'a it's 1% echaye konywa ego Kenya aa, and 1%. 99 yes, 99% eye ne echaye togo export. Echaye ekero twanyetomire, ekoenda yabekwa ya eye ne ya Sang'anyi, eye ne ya Nyansiongo, eye ne ya Rukuriri, chionsi chikoenda chiabekwa eraini eyemo, barusa mbosi agake agake, abanto baria bagocha kogora, chibekire blind rigo tobekire na eye ne ya Nyansiongo, eye ne ya nini, bachimanyete iga rende tu. Ba test. Echaye eria ekero bago test, na oria o test agoteba ng'a eye nanyeire out of 5 marks, naeire eye 4, eyende nanyeire 2, eyende nanyeire 3. That's how they test. Ekero batestiri, bamanya goteba ng'a eye na 4 marks, chibesa chiaye nechi. Eye na 2 marks, chibesa chiaye nechi. Abanto ba East, barabwo mbaroseti erieta riabo kare, echaye yabo nabo etaende auction. Ogosangia omonto oria okogora gose ngochia Pakistan, echaye etaraika ase auction agoteba ng'a echaye ya Rukuriri, gose 300,000 kilos, etaraika auction, onyegora direct. But there is no single factory from West ekoonia echaye yaye direct. Abanto baria they invested a lot of money ase marketing mwata. Mwanche omorero tokande bosio aborokia ba JSS nigo basabire eserekari kobaa obosibore bw'ogwetenenera ase keria batebire chisemi chiabo nigo chire chi'amaigerio amao korwa ase aborokia baria bagosomia chisukuru chi'oboroso. Aborokia abwo nigo bakwanete gose aborokia be chinsemo chia Tana River nabwo aba bwango iga besokire na gokwanera eng'ana eyio y'ogokania obosibore bw'aborokia abo ba JSS na nigo bayakwanete aya ekero aborokia bare gochengera rituko riabo igoro. We are saying autonomous leadership is the only thing that will give our JS teachers their own leadership and their own space to act and also expedite what they were taught in campus. And again, the interns teachers, we are basically, it's kind of neglection. So the government should not neglect us. They should. They should. We want the confirmation of the 20,000 interns who are currently serving. Autonomy will bring good environment or conducive environment in schools. This JSS teacher will deliver to the learner, and teaching learning will take place. And when that takes place, it means we are building our future. Without fear or contradiction, I want to say that these JSS, they need autonomy so that they will be independent, they get the proper skills to train those students, because they trained as a senior, they trained as a secondary teachers. Kwa hivyo tunataka TSC ikuje na ule mpangilio mzuri wa ile guideline ambayo itatuonyesha ya kwamba ile posting letter yangu ambayo ilikuwa inasema mimi ni mwalimu wa English and Literature, iweze kuajiri walimu wengine, mimi nifunze Kizungu, iweze kuajiri walimu wengine wa Kiswahili, ili tuweze kudeliver vizuri na tusaidie mtoto wa Kenya. Mwancho murigereri togosoa chinsemo chi county ya Nyamira ase omorikio oito Stephen Embunde aikiranire omoyega oyomo ase omosolicitor general nasabire okwabera omosolicitor general Mosike Shadrack Mose araire ogochakigwa kw'omoroberi bw'okoenana enibo inse y'ekegancha kia nyota gochia ase abasai ime y'ense oywo eserikali egoteba nesiro yogochikoimokia abasabwo kemagenderero. Mimi nikiangalia zile projects zimekuwa rolled out kama hii ya Nyota, and I have no doubt today tukitoka sisi tutaenda kuhakikisha in every ward, because they are going to tell us the numbers that we need of the youths that are going to be supported from every ward na kuguide through the applications. kwamba we will never be the same again because pesa itakuwa imekuja for each and every ward. The one 1450 wards in the whole country, hii pesa itakuwa imefanya nini? Imeingia huko. We will also talk of other government programs that are important that we also need to embrace as we go out, zile ambazo pia tunahitaji nyinyi kama viongozi wetu tushirikiane. Zingine mnaona hata projects za serikali zikiharibiwa, lakini projects zetu kama sasa hapa kwetu Nyamira na nilikuwa naambia naongea na waziri wa energy na PS na the CEOs, vandalism ya transformers, hiyo vitu kukatakatwa na nini is the highest. Na sisi kama viongozi leo tuko hapa, ni vizuri tu tuulizane eh? Tumeletewa project ya stima. Project hiyo ni ya community, lakini pia unapata kwamba hiyo project mtu amekuja ameharibu mambo ya maybe transformer, wamechukua hizi. So these are things that as leaders we must also combine our efforts to ensure Na korwa ase county ya Kisii omoriki oito Caroline Mausaga totebi ng'a Sharon Moraa nigo abuire gekombe kia Unicolour Golf Tournament ase chigosori chia golf echi chiakorekanete ase getii kia golf getii kia Golf Club magega yokobua abagosori goetani 51. My aim going forward is I've always had a dream of lowering my handicap to about 10. I'm actually playing at 15, so 10 is not far off, which I'm looking forward to getting to. Before end of the year, I should be at 10. Thank you. The tournament was very good. I managed to play with very good people. The turnout was very good, and we really appreciate. Today at Kisii, we have really enjoyed the course. The golf is coming up in the upcountry, and we are seeing a lot of activity around golf. And this is a good positive for us and for the next generation. This is something we can build our country around and also give our next generation an opportunity of something they can be able to pursue and also offer them an opportunity for growth. Golf is not just an elite thing, but it can be pursued by anyone, and we can be able to promote talents across the whole country. Internet is good, we are not saying it is a bad thing, but also coming out here and enjoying being physical and interacting with people, creating networks, and also being there is something that will help you also grow as a person. So we don't only advocate on internet, but also we also say you come out and create network. Golf, the main thing about golf is networking and helping people come together. And when you are working together, you are able to do business that will promote you in the future. So even if you are working in internet, you still need to come and interact with the businesses, interact with people, and also know what they are doing. The support we get from corporates and from different businesses out there, it's really growing the game of golf, especially out and away from Nairobi, because there's been a lot of focus in the clubs within Nairobi region, but now we are seeing a lot of activity in the, if you may call it, upcountry clubs. This is a very good example. It has been a very Mwancho mulili wikirabu na ikiro mweri wa maiya chinsa isano na ibere bono mugaso bariki baito nigo bagenderete kobaya na kurigereria aria agendete gokorekana chinsemo aa imense ito ya Kenya na nene mono chi county chiaito chia Kisii na Nyamira eri banyare koba bakoreta chigoika chinsa ikumi nomanyi aria agenderete gati yabo narore Wycliffe Orenga goteba abasae nigo babwate egeikaro ekigendete gokwanera igoro y'omochando bw'ebirengereria ase bagendete korwa oborori bwabo nenchera barabe bagokonywa. Rieta riane ni Innocent Onyango nigo twabwaterana na Toldi ase ensemo eria kabere studio Big Boy John Kebati na boigo Diana Borandi noare ase ensemo eria ende namororire boigo Mauricio Nkaga nero osoire maiga aiga ne Nsoko TV tumirane chingaki chinde.